milyones dolares. Sa Balita Entertainment, Jessie Menjola nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa Balita Espesyal, paano maka-move on kung matapos na ang long-term relationship. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress karon nga aga ang super typhoon nga Nanmadol nga ginatawag Josie ang uli nga nakitaan sa kalayon nga 1,315 kilometros na silangan sa extreme northern Luzon. Ini ang may dala nga kabaskuhon sang hangin nga nagalambot sa 195 kilometros per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 240 kilometros per hora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa pag-ulan bangod sa southwest monsoon. Kasarangan naman ng huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:48 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tugdub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This is My Life. Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang akon yung way gyapon ga. Ako wala pa man gani, di ho? Ano ni man? Way gyapon Nag-pop up. Oo. Dula gyud mga live. No, ay ga way ko sang live diro. Paano tani makita karon nga aton nga mga kwandi? Kung hindi na ako natugnaw, di ho? Kung hindi na ditugnaw sa ako. Ano na James Man? Ara na. Perfect. Sige, be, ikaw na, be. Dira kay Isabel de la Rosa. Good morning. Dira sa imo. Kay Carl Kenneth Cañete, Action Boy, mayong aga. Greet niya ko no pumuluyo sang Barangay San Jose. Dira sa may Banwa sang Ibi Magalona. Good morning. Dira sa inyo. Kay Winner Sharon. siya sa kwan? Sa ano? Sa Dakup ka? Daog ka? Ay, ito. Roleta promo? Wow, perfect. Kay Quandra, kay Cheryl de la Cruz. Good morning ko no. Bago naman siya kuno kaliwat kalantaw sang live. Ay, congratulations. Congratulations. Ang problema, isubong ang internet connection. Oo, grabe kid ka, budlay. Hindi maintindihan. No, ano naman? Ano tabo man? Basta isa ulan. Pasibang dalan pero may ulan. Do, sugid na tato sa nagligad to. Nga nag-amat-amat na dasig ang internet connection ta. Magpungko lang ni Bongbong Marcos. Doon naglala na naman. Naghinay. Ano man? Pero nagtugnaw. Nagtugnaw. Kaya hina ang internet connection. Pero tugnaw. Tugnaw ka na. Parang indobleibo. Ano ang connect? Kay Inday Blaza, dira, ara gyapon nagatanaw. Of course, si Ating, may aga Ating, ara gyapon si May Ating. klase wala. Wala is Wala bado. sa bado. Wala gani lunes klase. Kasi may make-up class. Wala gani sa klase kung weekdays. Ay, Hindi ba? weekend. Sige, hagi Ating. Sa November, ganda na siya sa November. May ano? Di full blown Face to face-to-face face. classes. Kita Diba? na iyo dating ha. Kita na naman sila ba? Yes! Salagsanlog ka lang daw lang kabala sino. Kay Baby Gregorio Yulo, bayong aga. Jojo Mama Ponsica, good morning, Connection Boy. Gabriel Nilios, good morning. Dira sa may DK Kapihan. Ay aga dira sa inyo. Kay Toto Alarcon Araneta, good morning. Dira sa may Banwa sa Hinubaan. Uy, sa mga taga Hinubaan dira kay Alagad Henry sa Alagad Radio dira. May agaman. Kaya mi go to the Eric Tenerife, maayong aga sa imo, tol. Din ka daw, ay takit na Yes. Sige. Nakalayo, ibig ko magsugat anay ka mo. gani man. Pero istoryahan na kami ito mo. May istorya kami this week. Perfect. Si Jojo Ponsica galit sa Hong Kong sagli. Hong Ay. Kong. Ang Hong Kong actually isa na sa mga countries no. I can't remember any other country nga kung mag pronounce ka gani way dapat imo dila bla. Hong Kong. Hong Kong. Tsaka, true. Hong Kong. Hong Kong. Sige tayo banding nga wala ba yan. Doga nga ka lang. Doga Hong Kong. Way aga dapat dila mo bla.
Sa Bawaw. Hong Kong. Di ba? Sa iba nga country, away mo. Mga Japan, ang dila mo kasaka Japan. niya. Singapore, Pwede man di mo pa sa kaon. Thailand. Japan. Stand by na sa aton nga mga balita lokal. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa takna nga las 7. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Arestado ang anay vice alkalde sa Banwa Sang Toboso kag duha ka ibang pa matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga malversation of public funds or property, presumption of malversation through falsification of public documents nga may 72,000 pesos nga piyansa ang kada isa o kung kada isa sa ila. Ang mga ginserbihan kag ginadakop amusan dayanay Vice Mayor Jesse Rex Bartolome, Roy Mariquet kag Nathalie Don Hiponia. Voluntaryo naman yung nagsungka si Stephanie Carol Dumdum matapos nakita ang ginaresto ang iyang kaupdanan. Sa interview sa Action Radio Bacolod, gintay ni Police Major Junray Batadlan, officer in charge sa Toboso PNP, ang kaso may angot sa ginirigar pila ka individual nga ginlista ang ngalan bilang mga job orders nga likom sa ila ihibalo, wala man sang nabaton nga sweldo. Suro kay Batadlan, isa ka pribado nga individual na napasaka sang kaso kag ila lamang ginserbi ang warrant. Nakapiyansa si Bartolome apan nagapabili naman sa custodial facilities ng Toboso PNP ang tatlo pa ka mga akusado. Ginserban tawaran kay na sang hapon sanday former Vice Mayor of Toboso na si Jesse Rex Bartolome, then sila Sir Roy Mariquet kag si Ma'am Nathalie Don Hiponia. Tapos yung isa pa kababae, ma'am, si Stephanie Carol Dumdum, nag-voluntary na ni saya surrender diri sa police station. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Junray Batadlan sang Toboso PNP. Ginkumpirmar ni DSSD Head Pasita Tero nga may 362 kabakulod nun ang makabaton sang Educational Assistance ng DSWD nga ipanagtagsubong adlaw Sabado. Sa interview sa Action Hotline, yan pahayag ni Tero nga ang 362 among ginkumpirmar na sa DSWD apang wala nahatagan gilayon bangod kulang ang ginpasa nga requirements. Base sa ginpagwa nga records sa DSWD Region 6, pati gayuno ng pagpanagtag sa Mascar Hall sa New Government Center kag nagapabilin nga ginadumilian ang walk-in. Ginpasalamatan naman ni David Montoya, presidente sang Manokan Country Vendors Association, ang konsiderasyon ng ginhatag sang syudad angot sa ila ginapangayo nga extension sa balayran sang renta nga ila obligasyon sa dintubtub na lamang kung tani ini sa bulan sang Setyembre ang ultimatum. Sunod kay Montoya, ining development ang resulta sa ilang meeting kahapon na kung sang naligid nga adlaw kay Councilor Celia Flor nga among chairman sang Committee on Markets. Dugang pa ni Montoya, liwat sila nga ginatagan sang panahon tubtub sa katapusan sang Disyembre sa sining nga tuig, agud nga ariglohon ang ilang obligasyon sa syudad. Nagapati man ini nga ang ilang ginhimo nga pagpakita sang sinseridad kag kooperasyon sa karon nga administrasyon, ang isa man sang nagapangunang rason kung nga ginpamatian ang ilas ni pag-apilar. Hindi na kinahanglan nga magpermahanay sang Memorandum of Understanding ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod para nga mapasangkad ang bilateral relations. Ining reaksyon ni Governor Bong Lacson sa proposal sa sangguniang panlunsod sa Bacolod nga dapat magpermahanay na lang sang MOU ang gobyerno provincial kag lokal nga gobyerno sa Bacolod sa magkuha sang provincial government executives para mangin consultant sa syudad. Sunod kay Lacson, bukas ang komunikasyon nila nga duha ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag pwede gid nga makigsugilanon sa anuman nga tion. Sa nagligan nga sesyon sa SP sa Bacolod, ang appointment ni Attorney Valerie Ann Holiero bilang consultant for health insurance and healthcare amo lamang ang ginaprubahan sang SP. Base sa pangabay ni Benitez nga magluwas kay Holiero, gusto man sini nga kuhaon bilang consultant sa Negros Occidental Provincial Administrator Refrando Diaz, consultant for administrative matters and system review, Dr. Mary Ann Maestral, consultant for health and hospital concern, kag Lucille Helvolea, consultant for special projects and economic affairs. Kapi naman 40 milyones pesos ang ginpain nga pondo sang gobyerno probinsyal para mapadayon ang kampanya kontra COVID-19 sa probinsya sa 2023.
Sunod kay Governor Bong Lacson, nalakip ini sa 5.1 bilyones pesos nga 2023 budget proposal ang ginsumeter sa sangguniang panlalawigan sa naligan nga Huwebes. Apan nagapati ang gobernador nga hindi man magasto ang kabugusan nga 40 milyones pesos bangod sa palayag sa World Health Organization kag Department of Health nga posible na nga matapos ang coronavirus pandemic sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Dunga pa ni Lacson nga kung hindi magasto ang mga pondo, pwede ini nga ma-realign agud magasto sa iban nga plano. Sa naligad nga Miyerkules, ginpahig sang WHO nga amat-amat na nga nakita ng pagtapos ng pandemya bangod sa pagnubo sang kaso sa maramo nga mga pungsod sa kalibutan. It's 5.1 billion. Basta we always adhere to the avance and negrense. So it covers agriculture, it covers health, it covers support to our rice farmers, it covers scholarship. Si Governor Bong Lacson. Ginatun-an pa sa karon sang komitiba ni Councilor Calao Puentevella ang tanan nga mga position paper nga ginsumeter sa naglain-lain nga mga consumer groups sa Bacolod. Kasunod sa duha ka mga public hearing nga igin patigayan angot sa issue sa Seneco. Sunod kay Puentevella, hindi pa sini madeterminar kung bala malakip sa iya committee report ang among mga position paper kag kun bala kinahanglanon pa sini ang liwat nga pagpatayan sa public hearing. Ilabi na nga interesado man magtambong si Mayor Albi Benitez apan natabuan lamang nga mayara sang komplekto sa schedule. Base sa nasyal nga assessment sang konsehal, madamo sa gihapon nga mga issue kag reklamo sa mga konsumidor ang wala mahatagan sa nagakaigo nga sabat sang management kag mga opisyales sang board sang kooperatiba. May mga position papers na gin-submit sa aton committee. Amo pa ni gina-review ko subong. Okay. Then from there, i-assess ta kung kailangan pa ta another hearing or ma-move na ta for recommendations. Si Bacolod City Councilor Calao Puentevella. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginaprubahan ang Provincial Integrated Water Security Plan sa Negros Occidental para sa 2023 to 2030. Inagipitagayon sa unang Provincial Integrated Water Security Council meeting sa SEDA Capital Central Hotel diri sa siyudad sa Bacolod sa kahapon nga adlaw September 16. Suno kay PIWSC Chairperson Negros Occidental Governor Bong Lacson, gintugyan na sa tagsa ka mga local government units ang papel kung paano magmadinilagon ang plano. Ang plano una ginpresentar ni PIWS Council Action Officer Provincial Administrator Tenny Refrando Diaz II. Sang nagligad nga Agosto 31, si Lacson ang nagpamulong sa Second Philippine Water Challenge and Water Forum 2022 sa Makati Diamond Residences. Sa din iya ginpahayag ang financing challenges kag oportunidad sa water security plan sang probinsya. Iya ginpahayag nga nagapangita ang gobyerno probinsyal sa mga investors sa water security plan sang probinsya sa idalom sa public-private partnership scheme. We approved the Negros Occidental Provincial Integrated Water Security Plan 2023 up to 2030. I think this was the highlight of today's meeting. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:14. Saka sa plitihan, ginaprubahan na sang LTFRB. Samtang COMELEC nagpasiguro nga hindi mauyang ang mga supplies nga gamiton sa Disyembre 2022 nga barangay kag SK elections kung mapaisol ang piniliay. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod.
Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, Okay, morning nandara kay Lilian Bermudez, classmate, may agad sa imo, ano? Sige, action leader. Yes, dira nata kay di natataga naman. Kay Rachel Evangelista, good morning dira sa imo. Kay Bibiana Calanza Amesino, pagali. May aga man dira sa imo. Kay Ray Flores Barrioga, good morning. Mo to hambal ni Sir Gabriel Nilio sa Gavision Network ta kay ga inulan. Amo na? Pero may pasibang danang ulan, no? Ulan pero kung mag-brown out, ulan man. Magulan-ulan, andam ka dahil dake. Mag-brown out. Mag-brown out. True, labi na kung may paaman dayon yung mga daguob kay kilak. For sure, brown out. Ray Flores Barrioga, good morning. Dira kay Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Bebs Mango Stand. Kamusta ka mo dira? May aga? Oo. Kay Jojo Mamak Ponsica, oo. Kay kung usually Sabado or OTC, dira ginaya mo. Ti anong kuan kung may klase yung bata Sabado. Kay di ba nagambal ta kay si ating to bay hambal ta wala klase akong kay Sabado. Okay. Kaya ako no ya bata, ya may klase. Kay ROTC. Ano nga OTC implement na? Guro ara man gina sa nang ano to yung sa una man. Lipat ko? NTSP. Ano na? NSTP. NTSP. NSTP. Anong NSTP yan man? National Special Training. Special Training. NSTP. Of the National... Pili ko. Program. National Special Training of the Philippines. Ay, perfect! Tinga, mo uwak. Nag-amot ko lang ito po. Imo pa ka ng Philippines, be? NSTP. Ay, National Service Training Program. Lapit na lang! Ilang program. Nakuha ko ng program. Mo yan kay mga special. Oh, sir, special naman sa lahat. National Special Training Philippines. Kasabad. Kay Dennis Richard Timor Roma, morning man. Mario Olvido Acuesa, dira sa may Hacienda Luguay, Barangay Balaring, Silay City. Kay classmate ko, kay Star Mayo, Ma'am Vanessa Mayo, morning dra, and Dr. Mac Mayo. Yes, malaban-laban. Kay Ma'am Teresa Linaha Kayaw, mayong aga, dira sa imo, nga mga kasyumayan. Stella Maricelis, may aga man. Ay, di ka nadampi man? Hindi nag-PM sa akon si ano mo. Awa. Si Ma'am Teresa Linaha Kayaw. Si Jocelyn Song Comedia, yahada. Bao mga pita ko no, gusto ko yan mga lamayo. Lagyan mo ka buta lamayo, ha? Gusto ko yan mga lamayo, mga kape. Pwede man ni pare sa kape ang lamayo. Ha? Pare sa kape ang lamayo. Diba, no? Oo, gusto ko lang na iya. Yes. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., shout out ko na sa mga batchmate niya sa JJ Gonzaga Elementary School, batch 92 kag batch 96 naman sa Bacolod City National High School. Oy. Pag-graduate sa high school mo pagbata si mo. Oo, sakto kagida. Grabe no, gulang-gulang. Charot. Pulis gila yung kurso sang bata ni Jojo. Criminology gura. Amo na si Jojo sa kwano sa Hong Kong? Oo, sa Hong Kong. Allen Camacho. Yes. Camacho kay Allen. Camacho kayo. Amo na no. Camacho, Allen. Di ba maglawag sa school? Amo na. Camacho Allen. Pagbalik yun, Camacho tuhod. Camacho tuhod. Mayo na lang niya, Camacho. Ya kay, pero may arak ko, ya kilala ang pilido. Standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga barang... Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginaprubahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang panibagong aplete sa public utility jeepneys, bus, taxi, kag ride-hailing applications nga mag-epekto ni sa Oktubre 4. Sa statement, gibahag sa LTFRB ang ginaprubahan ang pisos nga saka sa traditional kag modernized jeepneys. 2 ka pesos naman ang saka sa ordinary kag aircon city buses, subong man sa provincial buses. Kag 5 ka pesos nga saka sa flag down rate sa mga taxi kag Transportation Network Vehicle Services o kung TNVS o kung mga ride-hailing applications. Ang updated nga rates nga napubahan sa LTFRB mong masunod sa jeepneys nga traditional halin 11 pesos na himo na nga 12 pesos. Ang modernized jeepney halin kina 13 pesos na himo na nga 14 pesos. Ang city bus, ang ordinary halin sa 11 pesos na himo na nga 13 pesos. Ang air conditioned halin 13 pesos na himo nga 15 pesos. Ang provincial bus sa ordinary halin na 9 pesos na himo na nga 11 pesos. Deluxe bus kada kilometro halin sa dugang 1.75 na himo na nga 2.10. Super Deluxe bus halin sa dugang 1.95 na himo na nga 2.35. Kag luxury bus kada kilometro halin sa dugang 2.40 na himo na nga 2.90. Ginpasiguro sa Commission on Elections hindi mauyang ang mga supplies nga gamiton para sa Desyembre 2022 nga barangay kag SK elections in kaso nga mapaisol ang piniliay. Sunod kay acting COMELEC spokesperson Rexel Dianco, pwede lamang matago sa COMELEC ang mga supply kag gamiton kung madayon na ang barangay kag SK elections paagi sa bago nga schedule. Dugang panilaw Dianco iniman ang ila ginhimo sang ginpaisol ang barangay kag SK elections sa tuig 2017 kag insaylo sa tuig 2018. Sa naibaloan madamo na nga hag nang infal sa Kongreso nga nagapangabay nga ipaisol ang barangay kag SK elections. Ginpahayag naman sang Department of Health nga hindi pa makumpirmar sang ahensya kung wala sang local transmission sang monkeypox virus sa Pilipinas. Sunod kay DOH Officer in Charge sa Maria Rosario Vergere, hindi makumpirmar sang ahensya bangod ang gobyerno hindi pa makatest sang tanan nga pumuluyo kag ang mga individual nga may sintomas ang may posibilidad nga wala nagpakonsulta. Sa piyak sunigin pasiguro ni Vergere nga handa ang DOH para sa monkeypox kag ginahimo sang gobyerno ang tanan nga pagtinguha agud mapungga ang paglaptas sang virus diri sa pungsod. Suportado sa Department of Health nga ipadayon ang work from home arrangement kag ginpahayag nga may mga pagtuon nga nagapakita nga dako ang mabulig sini. Sunod kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere, nagwa nga hindi lamang makabenepisyo sa mga negosyo o mga employers ang work from home kundi sa kada individual nga nagabalanse sa physical kag mental nga aspeto nga kinahanglan agod mapisanan ang isa ka tawo sa pagtrabaho. Dugang pa ni Vergere nga nasambit nga arrangement makabulig man sa mga trabahante nga mangin safe hindi lamang sa COVID-19 kundi sa iban pa nga masakit.
Ginadusol sa karon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship kag Go Negosyo founder Joey Concepcion ang pagdugang sa mga empleyado nga magtrabaho on-site sa baylo nga yara lang sila balay tungod ini ang ginalantaw nga makapaayo sa ekonomiya. Sunod kay Concepcion, kung kalabanan ang nagatiner lamang sa balay, dako ang pag-usmod sa ekonomiya tungod wala man sang mobility. Dunga man ni Concepcion nga magluwas nga makabulig sa pag-recover sang lokal nga ekonomiya, importante man nga mapabalik ang maayo nga teamwork sa mga empleyado. Para sa BPOs kag call centers, ginadusot ni Concepcion ang 70-30 hybrid work model. Butsilingon, 70% ang on-site kag 30% ang work from home. Apang gitpahing ni Concepcion, ngayon tanan magadepende sa industriya kag tag-iya sang negosyo kung ano nga work setup ang ila implementar sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ginanunsyo sa Bureau of Internal Revenue nga nalapawan sining ila tax collection target para sa bulan sang Agosto. Sa statement, gin-report sa BIR ang kabilugan nga koleksyon nga 228.9 bilyones pesos sang Agosto, mas mataas ikumparar sa target nga 219 milyones pesos. Ini nagsaka sang 9.8 bilyones pesos o kung 4.46% kumparar sa target. Subong man, ang koleksyon mas dako sang 23% kumparar sa Agosto 2021. Para sa Enero tubtob Agosto 2022 nga period, nakakolekta ang BIR sang 1 trilyones pesos na nagsaka sang 12.25% o kon 170.16 bilyones year on year. Samtang ginapahibalo naman sa social security system sa ilang mga miyembro, mga pensyonado kag sa publiko nga mayara sa pagkatrasar sa pag-credit sa mga proceeds sa benepisyo kag pensyon sa nagproseso halin Agosto 25 tuig 2022. Pasaka, bangod sa nagapadayon karon nga restoration sang connectivity sa ilas ning participating disbursement banks kag sa server sang SSS. Ini bagod man sang sunog nga nagluntad sa UPS room nga nahamtay sa ground floor sang SSS building sa Quezon City sa naligid nga Agosto 28. Ang SSS nga pangayo sang pasensya kag paghangop sa sinikaron nga sitwasyon samtang ang tanan nga pagtinguha ang ginahimo na agon nga mapabalik ang crediting sa normal operations. Sa piyat nga bahin ang Development Bank of the Philippines nga nagaserbi bilang disbursement facility nga nagakredit sang bulanan nga pensyon sa mga pensyonado. Ang madilag na nga nakaproseso sang crediting sang una nga batch sang pensyon para sa September 2, 2022. Apang bawon sang technical issue nga nasugata sa pagproseso sang second batch sang pensyon, ang DBP magaproseso sa ilang crediting sa September 16 kung kahapon nga adlaw. Kag ang pensyon ay napaabot nga makredit sa account sa mga pensyonado sa kahapon man nga daw September 16 alas 4 untak na sa hapon. Pasaka. Ang online filing pinagi sa my.sss portal ang karon yara na sa full operation sumugod sa September 1. Ang mga miyembro makasumitar na sa ilang benefit claims applications gamit ang amo nga portal. Liwat nga nagpanawagan ang Anak Pawis Party List nga i-repeal ang Republic Act 11203 o kon Rice Liberalization Law. Kadungan sa report nga ang farm gate prices ang humayang yara karon sa 13 pesos kada kilo sa Nueva Ecija. Bagay nga nagpasaka sa kapirdehan sa mga mangunguma. Ginpahagi ni Anak Pawis National President Ariel Casilaw nga ilabi na nga wala untat ang gasto sa produksyon pareho sang abono, gatong kag iban pa nga input. Angot sini nagapabilin nga bankrupt suno sa iya mga mangunguma samtang nagakadula ang tsansa nga malabot pa ang food self-sufficiency sa Pilipinas. Suno kay Casilaw, sa ginpagwa na ang mga datos sa volume kag value of production sa tuig 2020, napierde na ang mga mangunguma sa masobra 136 bilyones pesos sa datos sa 2021 nagwa na nga nagdako pa ini ka naglambot sa 206 bilyones pesos sa idalom sang Rice Liberalization Law regime. Sa Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Aron mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Kay Jeneline Loberos Canillo, morning dira sa DSB, Barangay Igmayaan. Si Ada ko Jocelyn Song Comedia, morning liwat sa imo. Kagawa din Bongjo Campo, may aga dira sa Maaw, boga pangapisla upod sila ni Cap Vito, kag ni Cap Ike, ang mga hangkilan nga barangay kapitan sang bago ba? Mga ano? Mga hangkilan. Hangkilan. Ara sa Kapian ni Chona, si Cap Vito, Cap Ike, ariyo, tudluan ta kang daan, tagaanda kay Dia. Magkadto ka sa Mailom, may mga tourist spots na da. Perfect. Kung magkadto ka sa turista, agi ka kay Cap Ike. Ha? Kabalo ka na na. Sige. Kap Ike, tanday ko. Tantay si Action Eden ang Cap Ike. Ha? Kaya makita ako diyan mo. Correct. Kung magkadto ka sa Gianas Mountain Resort, dili ka naman kay Cap Vito. Tama? Kap, tanday ka. Tandain nyo ko bala. Kay kakapo, kabudla, kauluya, daan magambal nga. Kap, ako to lang sa Action Radio. Pagkita mo sa kwa ka na doon. Pagkita mo na, si Action Hindi naman yun. Di ba doon lain ang impact? Tikandi. Sa rigid Kap, ay kagkap dito, kaya hindi taka mo diya makita mo. Kung makita, taka mo tani. Abi, dapat kadto kita na makita mo sila. Abi, Kap, kagawad, Imbonjo Campo, i-PM sa ako ng mga tsura nila. Kaya para magsapak bala doon, hindi bala awkward daw. Diretsuanay. Correct. Nga daw, as if bala daw very close, naging kami ako. So, nakuha mo na? Kaya basi, kung amulan karon ng pagano, karon hindi kami very close, but entrance lang muna libre ako. Hindi, may paguro, antes ka magkadto to, sa kay Park dito, hapit ka na kay Kagawad. Kagawad Imbong. Sige. Kagawad Imbong. Okay. Sige. J.R. Pamalinas Panagiton, morning man from Pontevedra. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala is still with us. Classmate ko Lilian Bermudez, Ara Mangyapon, Gerald Hermino. Sige. Go. Salamat ko na sa morning vibe. Thank you so much. Sa mama ko no ni Jojo Mama Fonseca, dira sa Talutog, Dulao, Bago City. Ay, taga-bago ka gali, Jo. Fonseca, sa Talutog. Ay, Talutog. Talutog. Talutog, Dulao. Sa Barangay Dulao. Yes. Sa Mulao. Ha? Sa Mulao. Sa Monday, birthday ni Cap Vito. Sa resort sila ma-celebrate. Siling ko na sila. Kung pala i-search mo ang turista ka. Nakita mo na. Yes. Ang Gianas, yaw lang ka. Kita ko naman. Kaya may mga vloggers nga nag-feature sa mga resort. Okay. Ako bala ka pang feature, ako bala ka. Kaya may Action Eden, mga page, 1.5 followers. Kanto ka to sa birthday Cap Vito Kaya kaldiop mo muna. Wow, grabe ko ito. Tagaan mo pang gas. Si Colon Ebala, si Kagawad naman. Si Cap Ike. Grabe nga pasagod. Renia Garcia, morning dara sa imo sa Panukoy. Kag si classmate ko nga dugay na wala kami kakita na iho. Sino? Si Ruel? Si Upe, manaay. Pe, mga agad pe Yes, Upe, good morning. Manaay. Sang Pahanukoy. Ito Panukoy lang, wala ka mong kakita ay? Di kay atuto sa spiyak kaya, rin ako di spiyak. Okay. Kasi tanay mo lang kami na akong magklase. Galing kayo dugay ka nung lag-attend mo. Yo, siya mo man. Mo man. Club scent man mo. Ano man ka mo man. Mag-exam week na lang ako kita Roel Hipilga. Morning mandira sa imo. Yes, thank you so much. Sakay, Pandira, sakay,
Leo Talaban, Liwat, good morning sa may La Castellana. Mayor May, ano to Yeah. ba nisling mo? Bangros, ano to? Bangros. Gabaligya sa Bangros? Oo, siya to rin nabuligan nilang guro. Nagaulan, kung gapon mo, para hindi na magwa. Ah. I-door to door yan. Door to door. Bongga si Mayor May. Habilidada niya si Mayor May. True. May ko ka... Kita ko lang sa iya nga story. Kabalo ko daan nga sa social media, gano'n si Mayor May. Kasi ganun. live sa tanom-tanom, da sa iya nga tanom-tanom sa iya tanom. Mayara na sa nga may mga Zumba. True. Tingnan nga sa mga mayor sa abilidad niya, taya ko niya si Mayor May. Pwede siya nga, pwede na siya ma-feature sa perting ability. Yes. Konsekwen pa, sinong mayor niya da nga? Ano yun, Mayor May? Oo, yun. Hindi ka pa yan mo yan. True. Kasi mo, Mayor, may kwanto, may Go, contest. Daya. May Oo. contest to kung ano niya. Oo. Oo, yun. Nung dumang sa napagpanaad niya, kundi ang mga kada towns may presentation, ang pinaka-star iya sa ilang sa siya si Mayor May mo sa La Castellana. Para siya Kasadya. sa man mo. No? Doon siya nakita ko yung muna mo. na. Sila pa ya. Mayor May may agada, no? Sino pa? Si Emily Morden. Good morning, man. Yes. Si Teresa Linakayaw na tamiya mo kayo. Oo, kaya nag-PM ka sa akon. Yes, Good morning ko na. Si Thank you so Ma'am much. Luing Melos. Sa Bado nga daan, Blasubong. Yes. Hari gurong simbay. Oo, nisimba sila. Pero sa kambal. Sa kambal. Yung Sa may kambal. bibilin na sa dalaw. Yeah. May nagsaka. Kagina mo ito tala 6:30 mo. Kumayara. Joke lang na mama. Wala ka namang gina-pressure. Oh, yeah. Si classmate ko man, Marce Rombines Junio, sa may Central, maaw naman sa iya. Don Jorge Araneta. Dito mo siya classmate sa Hindi classmate ko na sa eskwelahan. sa eskwela. Sa high school. Okay. High school kami. Damo na kay mga during Ang that subong time. yan niya, postgraduate niya. Mga masteral. Oo. May ara kami na sa una ang kuan sang eskwela kami. Damo kami classmate ka Central maaw mo. Kasi una pa na high school mo. So dress lang sa Hindi ka pa bagong naogid sila, no? Sa bagong eskwela. Tapos de service na sila ya kaya may service na yung Central. Dala sila kilig sakay. Yes. Ano kung page mo, Miss Eden, sila ni Jojo, kay bisitahon niya. Action Eden Aboso. I-follow mo na lang dayon. Okay, sa standby na sa aton nga mga dugang nga mga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Sa detalye sa Balita International, na diskubrihan sa Ukrainian officials ang ginatos ka mga bangkay ang iban ginpanggapos pa sa isa ka teritoryo nga ila nakuha balik gikan sa mga taga-Russia. Sino kay President Volodymyr Zelensky, isa ni ka pruweba sa pagsulod kag pagpangatake sa Russia sa ilang nga pungsod. Dugang pa tubtub kahapon nga adlaw, 450 ka mga tawo ang nagkita sa mass grave. Sa balita naman sa negosyo, suspendido ang operasyon sang planta sang Coke sa Tagbiliran City sa Bohol kag sa Pavia, Iloilo bangod sa kakulang sang kalamay. Sa guwa sang tagsa ka mga planta, gimutang kanila sang anunsyo nga suspendido ang operasyon bangod sa kakulang sang Butler's Grade Sugar. Wala labot sa Bohol kag Iloilo, may iban man nga planta sa iban nga bayan sa Pilipinas ang untat man sa ila operasyon. Naibaluan nga ang premium nga kalamay ang nagapangunang nga ingrediente sa paghimo sang mga soft drinks. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 57 pesos kag 46 centimos. Singapore dollar, 40 pesos kag 86 centimos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos kag 32 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gan kumpirmar ni Jessie Menjola nga nagapaayo na ini matapos nagpositibo sa COVID-19 samtang 5 ka bulan nga nagabusong. Pagi sa YouTube vlog, ginpakita ni Menjola ang eksperyensya samtang yara sa self-isolation sa ilang nga balay. Pila sa mga sintomas ni Menjola mo sakit sa tutunlan, sipon, sakit sa ulo, hilanat kag ubo. Sa iya pahayag sa vlog, sunod sa iya, managtatlo na katuig ang COVID-19 kamunog tapos na ang pandemic siling sa mga eksperto, karon pa siya nagpositibo sa among nga virus. Ginpahayag man ni Menjola nga importanteng bakuna kag booster shot kontra COVID-19. Sa balita naman sa matag sang sports, nabaligya sa balor nga 10.1 milyones dolares ang jersey o kon basketball uniform ng suksok sang legend si Michael Jordan sa Game 1 sang 1998 NBA Finals nga mo ang ulihi sini nga daog.
ang iconic red Chicago Bulls jersey nga may numero 23 sa likod ang pinakamahal nga auction item sa Sotheby's. Ginpierde sa jersey ni Jordan sa sports memorabilia ang record sa tong Mayo nga The Hand of God jersey ni Diego Maradona. Balita espesyal! Good morning and happy Saturday naman sa atin siniya mag-aksyon. Happy weekend, mga Yes. kaaksyon. Pirti ang kay Michael Jordan na jersey, no? $10.1 million. Gani, pagbasa ko naman ko po, maging times ko man nila, yawan ko isip sa zero. Di mga 56 milyones na. Grabe, no? Mga 56 million na, sobra. Kantoon ko, sa balay yung mga jersey ni Renz. Bala, tanong ko na damo sa jersey si Renz mo. Mga 57, kung 57.46 daan subong ang dollar sa action 57 boy. million. Grabe, no? Jersey lang, ha? Di amak mo nga, amo nga isling ko ka puliong ko to sa balay karon bala kay damo to jersey si Renz mo. Ang imo na lang biya nga uniform. Kaya di ba damo man ka pangayo sa uniform ta? Oo, sa radyo. Oo. I-auction na yabe. Auction tama na guro. Grabe, no? Grabe action boy na. Hindi ko wala ka kwan. Oo. No, I can't fathom. Oo. Fathom. Mahal-mahal, gidya. Grabe, no? Boy, Mahal-mahal. sino to yung nagbakal man? Ano pa buang buang? Jersey. Nalaban mong guro, ano? Guro eh. 1998 pa nga ginsuksok niya mo. Oo. Grabe. Grabe, no? At so, kay perdiya pa ang kay Diego Maradona. Kilala mo si Diego Maradona? Hindi. Kuan isa ng football player ni siya. Tapos gin-auction man iya nga. Gin-auction man ng jersey, mahal-mahal man to. Ilang galing na butang dire kung pila. Nga gintawag nga Hand of God. Nga how? Kundi yung football TL na ya, may nakakapunto sa kamot mo. Ay, amo na. Perti ka dasig nga, daw muna sa mo nga gintawag na sa Hand of God. Kaya daw wala makita guro sang referee bala. Oo. Daw mula daw nagikinuha na. Tapos daw napitik sa konseng iya kamot sumulod. Amo na nga Hand of God. Reaction boy, $9.3 million. Diego Maradona. Oo, iya 10.1 million dollars. Perti nga jersey, no? Ang nagbakal sang Maradona shirt si midfielder Steve Hodge. Taga England. Madamo niya siya korta yaman. Tingin taga England daan, mahilig sa football mo. Soccer Oo. football. Tiyan hunan nila dayon. Ati, ako lang nila Display, no? display lang yan. Ati, amo nang bayo ni Diego Maradona, amo nang bayo ni Jordan, no? Sino na yung tunto nagbakal? Tunto. Sino na yung bakal isang ni Michael Jordan man? Lagi pakita diya. Perte, no? Sige, sakay, ay, morning daliwat kay Upe Manaay, pe, mga agad pe, ano? MJS Candido Hildore, happy birthday sa imo. Happy birthday to you. Nan, MJS Candido Hildore sa Barangay Sumag. Josefina Locsin Henerato from Purok Magnolia, Bacolod City, Barangay 7. Ginagreet siya si friend niya Nening Bitak. Happy birthday for Buwas for tomorrow na. Buwas na lang kantaan ni Action Buwas Boy. na lang ko nakantaan ko na sa suluhan ko na sa Buwas. Suluhan. Suluhan. Action Boy, ang tawag di gali sa jersey ni Michael Jordan, The Last Dance. Kita ko na may kuana, may daw ano panawag sa gani daw. Ano man din panawag na nang daw ginaimuan, the special feature bla nga film The Last Dance. Grabe na. Kita ko na ang iyang story na alin sa pagsugod jagid hasta nga mag-retire na sa basketball. Ti ang 10.1 na pagbakal ni dala na ning frame ni kag ang manikin sa sulod. Hindi hindi pa displayhan na daya sa kuan kuan sila Arap mag-auction. Basi amo ning 0.1 ho. Grabe no. Grabe. May birthday pa gito, Alex Gonzaga. Hoy kadamo sa inyo. San Rosario Hills, Barangay Nato, La Castellana, halin kay Joy Ann Ogdamen. Happy birthday to you. Alex Gonzaga. Uy, ano ni Tony? Makuton ta lang si PBBM. Si PBBM aton man kuton. Lain man niya nga Alex Gonzaga. No? Yes. Co-worker niya ni Joy Ann Ogdamen. Malay mo laki na yung Alex Gonzaga. Novi Magapan, morning man dira sa DSB. Uy, nagaulan to ko no. Sa DSB? Yes. Tug na kapag kanto di yun na, gaulan na. Kay na? Why? Wala. Why sa gaulan kay na? Okay lang. Sinan Madol. Nan Nagwa Madol. na naman to sa. International name na ni Sinan Madol. Kay si Josie na. na yan. Josie. Josie Malasi.
Ayaw mo na. Ay mo na. Ay, si JR Pabalinas Panagiton, watching from Bukids ang Pontevedra. okay. Aray na si Milili Uligo, ang bali mamana, sinuro, wala sa load. Muy mo istorya na si Miss Ana. Sir Milili, paano? Ba sila kapaload lang? Sige, pasahan siya load. Ni Ma'am Ana Sinoro. Correct. Alright, direct action boy sa atin sininga tapuson tanani. Aha. Do ka long term naman isang aton nga pag istoryahan na isang paano ka move on kung matapos ng long term relationship. Okay. Tiba gulo sa tuon ka palod. Hambal yan. Sakto gid si Ma'am Ana Sinoro, bongga. Direct action boy, ang next day focus on following your dreams. Divert your attention Ano kang isa, may ara ka mga dreams ng isa nga while you are in a relationship, makompromise. na makompromise ang mga kamano kay ti may gina-consider ka, ay hindi ko siya, hindi siya magsugot. Oo. Mga Mama, dream. ay daw pangarap kung magka-afam nga naki-aral siya so hindi na ako makapa-America. No, di ba? Action boy, Ano no? mo silingon sa AFAM naman? American foreign lipat ko ano meaning sa kakalipat ko pero may magano sa imo. AFAM bati ako na napod, hindi ko kaya hindi ko na ano. May mga labutaw na nga ano mo. AFAM means tani mabandi jumping ko tani. a foreigner around Manila. Ano nang Kasabad. AFAM? Oo, a foreigner around or ang fafang Amerikano or ang fatty American. Kadamo na sa ano nila. AFAM. Oo. Bisan hindi sa kano, AFAM. AFAM Basta yun siya. foreigner lang. A foreigner around Manila. Ay ka foreigner no? Yes. Sige. Tiyan mo to action boy, dapat ano mo gidya, what do you want to achieve as a person bala? Aha. As an individual, abi. Galing kay tiyan mo na mostly kung ara kayo sa in a relationship. relationship, i-consider mo siya. So karon nga wala ka na nag-end na, pursue your dreams. Pursue what you want to your afam. Pursue the AFAM. Pursue the afam. Kaya ang iban pangarap kay kuno nila nga ma-feature sa Facebook nga gadlagan-lagan sa airport bala kagantahan. I just wanna hold you forevermore. Ayun na. Ako na ba nagsikat ng kanta ni Jed Madela tungod da? Sino? Ni Jed Madela. Okay. Amo na. Amo na mga sikat na kanta, hindi ko balo. Ayun naman. Hambal the action boy. Make your heartbreak an inspiration to build yourself up. Kaya imuon mo action boy motivation kay hambal siya. Mambal kabi nga gusto mo sang una, gusto mo magkuan ka, example, mag-news anchor ka be. Di galing kaya ara siya, hindi mo gusto nga mag-program ka, di news reporter ka lang. So, subong, wala na sa, pwede ka lang ka-news anchor. Ay, siya yung ga-decide ako mo news anchor. Tiyan mo na gani action boy, kaya gina-consider mo siya gani sa una, di ba la? May himuon mo siya inspiration nga. Tapos, amo na ba hambalila nga? Hindi lang ko mag news reporter lang ko kunara pa siya kahit news reporter pwede makakita-kita pa kamo. Oo, pwede lang kagwa na. Kung news anchor nara. Program kayo mo na. Amo na. Oo, amo na siya. Pero kung reporter ka lang, kung wabi nag-patrol ka, pwede gali lang. ato kumuto sa baybay nga duwa. True. Pwede ka paliwaliwa. Gamo na si next niya sin yan, mo pangapit. Pangapit na yun. Kasabad ba? Tiyan mo na action boy. Amo naman hambal nila kung single, halin ka sa breakup sa single ka, reach your goals. Kaya kung ara ka na kuno sa syempre yung mga ka-level mo, ang mga bag-o naman ang mga luyag sa imo, mga ka-level mo naman. Kag sila na lang na magalaga si dito ko kay Eden, kay news angkor na to sana. Lay naman na yan. Di ba? May among reaction boy nga perspective ang tao. Tuod ginaya. Tuod ginaya action boy kay di ba sa perspectives ng tao, example, wala ko man yung gina-degrade ang mga, example, mga utility or mga liaison officer, tapos kung manager ka, alangan sila sila, di ba? Di ba? Correct. Naman action boy. Kung manager ka na ang mga luyag si mo CEO, or manager 1B, di ba? Amo na stereotype actually mo sa tao. Mga Hindi mo na hindi ta na target ka na sa mga scammers. Oo. Tapos Ara ng mga scammers na. dito ka mo kay Tulfo. Dito ka mo kay Tulfo. Ang next action boy, encourage yourself to be more attractive. Correct. Pagwapa. Munta ba lang balta nga pagwapa ka? Isling fashion style mo. Isling, basta
Amo na, ipagwapa ka. Nagwapa ka para matiparahan ka naman liwat. Oo. Kung may into ka naman liwat, ma-heartbreak, pamati ka naman diliwat. Hindi Bisa may intuan ka, pati gwapa. Importante gwapa. Importante No? gwapa. Bisa Perfect. may into ka lang, importante gwapa. Amo to lang hambal ni Ellen Adarna. Nato ikaw ganin na intuhan, into ka nga gwapa ka. Much more nga. Hindi ka magpagwapa. Di ba? Amo to lang hambal sa una ni Ellen Adarna, sang ginapabati-batian niya pa lang to si John Lloyd lang. I just went out. Gwapa ko. Tiyan mo lang na saya mo. Gwapa ko. Gwapa saya ko na yan mo. Gwapa siya, tiyan mo na. Amo na siya. Ang next action boy, make your spiritual self healthy. Importante yun pag may time. Hindi magiging silingad do simba-simba, gidi action boy. Ano lang, don't be hypocrite. Nga, do pag-break nyo, sang kamo, wala kag simba. Sang anay nga, wala kamo, ato ka na do halos, ato ka na sa simbahan, kaya pangamuyo ko sang afam mo. Kaya na pangamuyo mo nga. Masandad sa. Amo na, hindi man amo na action boy. Kung pangamuyo mo, pala kalainan sang nag-break si mo. Ay, kalain na iya. You become more religious. Yes. Kaya napangamuyo mo kang kalainan sa Kalainan? Pwede man na. Pangamuyuan na lang. Afam mo. ang afam na lang. Pero it does not necessarily. May magabot sa akon. Bisan 3 lang ka-afam para may pilian ka. Okay. Maano ka lang yan. Collect and select. Collect and select. Tika namin, ini sa mga advice ta. Kaya do ma-inspire gid sila. Amo gining Pero sa hambal ni action nila ni Sildan kagapon. Life is short. Correct. So 5 ang lima. Kalipot na sa kabuhi ko. Isawang ko lang 5. Na, di sa kagapon pala daan may natun-an na sa inyo mga listener. Subo pagid dugangan. No, pero kidding aside action boy, amo na. Ara ba lang miskan ikaw lang healing to your soul lang bala action boy. Ang next action boy, pamper yourself a little bit more. It goes with the pa-attractive ka. Paspa ka da, pa-blonde ka sa buhok mo. Hindi man nga daw manugsalom ka. Ano, ikaw hindi yung pangalan ng action niya. Sisiling ko, di mustang panalom ta. Mustang panalom ta. Pagka-boy piso, pagka-boy piso, katalom sila. Pagka-baton mo, educational assistance, kuhan ka dayon. Pariban dayon. Ugtas naman na ng gobyerno, di niya nagkatoy yung pangatag na muna. Kita kasang hair ko, straight. Hamba sa haw isa klibo to gani kulang to gani pa rin. Nagtabon pa ko to. Tabon mo turugan yung man bala. Kalain no. Kamalo ka mamahal sa mga riband. Nate. Pungkuan ko pala makaoras, syempre makaon pa ko. Kakaladlawan, no? Yes. Ang next action boy, go out more often ko no. Instead of crying behind closed doors, decide to go out ko no and get fresh air. Balo ka kung magwa ka, madamo ka mamit, malimtan mo man sa somehow mo ang mga sakit. Kaya kung sakit, sakit na blatsagon mo pain. Abi ko sakit. Abi mo sakit nga blatian. Sakit sa. Kaya stay in the room whole day kung action boy, kaya na-isolate mong self mo would lead to depression. Correct. Yes. Amo na nga damo ka depressed ang depression sa mong hindi lahog bala. Yes, correct in action boy. Actually, hindi mo man mapilit ang tao, action boy mo. Oo, ako pilitay. All of us has different types of coping mechanism. Ano na sabi? May lain-lain ta ba lang nga pag-cope up? Ang English kaya? May kuwanan sa may ginatawag kita nga may Arab lang sour graping. Kasi sour graping is game na sa pag-cope ni mo with the situation. Depende ka sa tao, action boy. Kung paano i-handle. May man to siya kapaligo may dasa. Oo. Sige, panumduman ang tanan nga mga kalain. Tanan nga negative pa naman. Kamaya ay naluyag mo to siya ang kukuya to do pala kalapa. Pala? Ang pala lapa, kita ka na sa mga kukulapad na. Tapos may mga napala na blang mga kwan. Tapos kinapaka. Kala, daw pala ng iyako ko, may napala. May napala. Tiki, may kadutaan. May kadutaan. Ang balon mo na. Sa balon mo nga, ay nanong ito nga naluyag mo ko siya nga kadakadlaw. Ito may mga tinga mo. Kala, in action boy. Okay na naya mo na sa sama. Naluyag mo, tani, dasma na to sang yan, kabuang ito. Dumaan ko to sa una to si Iyaman. Kadamak-damak. Pero do
Gusto niyo dumadasok na sa iya. Sang kamo pa na. Sa kamo pa. Yes. Sa kamo pa daw ka namin nakasaho ka man sa baho niya. Oo. Pero sa wala na ako digwa ka. Nag-story. Sa araw na doon naka-move on ka na. Tapos daw ready ka na istorya sa mga friends mo. Doon ka digwa ka na. Oh, dahil wala ka magalit dahil ni Kwanday. Gani ang naluyag kung nasa una siya nga. Ang sodya. Tapos mambalang friend niya, ay dugay ko na tani. Iyambal sa imo. Nahuya lang ko black kay kamo pa to. Oo, kamo pa subong niya. Ay, pertito yung kabako sa unay. Sa una sa kamo pa to kasaho kam lang. Oh, that's what friends are for. Dra ka pa nagadasok. Oh, yeah! Charot lang. Ang next action, boy, uy, nakalain niya. Wear bright colors. Bright colors? Oo. Man, di ka magluto. Ha? Hindi ka magluto. Ano pa ang luto? Bala, morning. Oo. Tingala ko doon mo, ano luto? Wear bright colors, action boy, mga... Kaya kung mag-itom kay mo da iya, matyaga mo doon Nagaluksa. nagaluto ka gani, panawang lang na luto. Kag ano, action boy, mas pull down your mood na kuno. Ang colors. Oh, so bright colors like yellow and pink can help brighten your day. Red. Tiklain man nga mag-yellow. Fuchsia. Galing iangay mo man sa imo. Kung mag-yellow ka, dito sunflower ka, karon kay brown ang panit mo. Di ba? Kapula kaya nga dungang itong ito. Pulagang itong anay nga Mga ang mga black people nga ka bright colors man ilang nasuksok do kim la hindi mga hindi mo nakalabanan akong black ka ni Pero hindi ako mga black people ba? Oo. Hindi ba kalabanan sila bright colors na ilang nasuksok? Di kay do na Kapit pa mga sa Africa. Tiya ngayon sila yan mo kung kita yan do hindi tayo ngayon. Kaya daw kalaalan sa pagkaitom ta. Ako nagani ba kung yellow ti do sunflower ka kung mag-green ka naman do puno ka kay brown ka green no. Imbis nga maulian ka pa nga magmayong mood mo mainit lang ulo mo kay suyaan ka pa. Tabi Hilo-hilo mo sa claw-eyes. Di ba? Dumadugangan pa yan. tabi green bayo mo tapos yellow short mo. Ay, yellow shorts mo. Do, kuwan kay. Brown pagda ng panit mo. Kung magputi kabi log. Puti ka bilo. Ah, do ka Diyos Naka-amor powers. Saan kakalo ka pula? Doon palito, tapos puro. Kalain. Tapos puro. Tapos puro. Amo na gani, imbis nga mamayuhan nga ang pamatsyag mo, mainit lang, mahikayan ka pa. Mahikayan ka. So, aware ka sa colors, nga angayan ka man. Oo, ngayon ka man. Nga, depende na si mo. Nga, ang suksok mo mala, nakadatulok mo yan. Ay, nasubuan ko. Nga, amo na yan. Hindi maguro Ang next action, boy, enjoy physical activities. Okay. Lingawon mo. Ano ba lingawon Si J-Lo, let's get loud. physical. Ay, let's get Si J-Lo na. Hindi. Hindi. Let's get loud na kaliya. Let's get loud. Let's get loud. Let's get physical. Physical. I wanna get physical. Sakto gin-action boy. Exercise. Para ma-boost yung mga mood. Exercise. Kahit Para mga mga kabuy-unan endorphins mo da. Parang mga kabuy-unan mo da nga nag-gain mo during sa relationship nyo ka pirmi ka lang kapalibre pamahaw madula. Balik Alindog program. Balik Alindog. Yes, I'm an action boy. Ang next action boy, magiging very important. Forgive yourself and those who hurt you. Okay. Hindi na ka mo mag-blame action boy sa isa kag isa. At the same time, don't blame yourself. Nga, tani, kung nag-amo ko ni, wala kami nag-amo ni. Tani kung ipahulam ko lang to sa paghulam yun, kami nagbulagay mo. Amo na. Puro forgive yourself. Oo, forgive yourself. Natun sa self, napatawad na nakangawa ka kapahulam. Oo, kay kung naghulam ka, pahulam lang tani, kita pa tani sa mo. Amo na siya dapat. Nagkakatulan tunggan ko. Hindi ba, Sidra, amo pa ng bank dance ang inyo pagbulagay ng Di Mayo. Yes. Kaya tinisak bayad mo. Oo. Basta money, gid action boy. It's evil, gid yan. Kag ang action boy. Love of money, hindi money ang root of all evil. Love of money. Kag ang action boy, if you forgive yourself, kag ang tao na, syempre, mamagaan ang pamatsyag. Because kung why some forgiveness in your heart, aran na sa ti ikaw nang gapinitin siya Yes, correct, action boy. Kag, pero insindihon taman nga, ang pagpatawag will not happen overnight, action boy. Time heals all wounds. And forgive and forget. Yes. Hindi ka mag-forgive tapos hindi ka forget. Pero naman ba sa iba, you're forgiven, not forgotten. Depende. Depende sa sala. Depende sa sala.
Kung gingabot ilang to yung uban mo yung wala mo yung pagabot. Araw-araw ka naman ngayon. Narakan matubo lang na iya kon. Tubo lang na iya sa iba naman nga uban. Ma-replace lang. Hindi ka maglain ng boat mo dakay, hindi mo na magbatsagon gid. Kaya damo pa na nga uban maabot si mo. Damo pa na kay kung amo lang ng paminsaron mo basi wala na may mag-abot nga uban sa imo. Kay basi makkan. Hindi ba si ka na uban kay ti wala na sang buhok nga mauban. Ay laklai, maunot. Maglaunot na lang action boy. So kung kuan niya ka uban, di gid mangakig. Okay. Ina, May maabot pa na nga mga uban. May matubo pa na daliwat. Yung uban. Yes. Ang next action boy, ang last na to, salamat natapos gid man. Believe that you are strong to handle this. Okay. You were born a strong woman. Yes, papatihon mong kagalingon. Actually, mind over body na kis action boy mo. Siyempre, amo nang hambal nila nga, ang utok ko nung ginbutang sa babaw. Amo na siya dapat. To rule over the heart. Yes. Nga aral des dalom. Galing kay ti, subungi sa aton niya, hapos na mag-advise sa aton. It's easy to say than done, kung action boy mo. Easy to say than done. Correct. Kasi abudlay na kung nara ka na sa sitwasyon. Pero ang amo ni action boy, mga suggestions na niya ka basi gusto niyo i-try. Wala kami gambal nga lugay na ininto kag magkuan ko to. Wala kami gaamo na. Kay tanan action boy may ano man mo, may mga man. Depende sa pinagdadaanan mo. Yes. Kung gusto mo na gid magka-afam ya halati. Tuduhi da po sa social media. Sa mga dating app. Nga available ka. Oo, may status for a fam. Oo, for a fam only. Looking for a fam. Only. LF. Anong LF gani? Looking for. Looking for. Ay, lalo mongga. Looking for. Sige. Archie Baez sa OTTG. Morning dira sa mga amigo ta sa OTTG. Morning. Ninfa Ibanez, happy birthday ko sa apo niya. Belated happy birthday kay Romar Joseph Ibanez. Romeo Namu Jr. Good morning. Fernandez Eric. Good morning man. Sige Alang na kita sa aton nga panahon. Happy weekend everyone. Inyong mamatiyan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Saturday edition. Apod kay Action Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team. Action Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Certified